Kaupendur íbúðar í blokk félags eldri borgara leita atbeina dómstóla til þess að fá íbúð sína afhenta. Þeim var neitað lykla í dag nema að greiða milljónir umfram verði í kaupsamningi. Ótti við áhrif viðskiptastríðs Bandaríkjanna og Kína var til þess að hlutabréf lækkuðu víða heimi í gær. Bandaríkin saka Kínverja að beita gjaldmiðli sínum sem vopni í viðskiptum. Setja þar reglur ferðir hvalaskoðunarbáta nálægt grindhvölum að mati líffræðings við Háskóla Íslands. Hún telur þó langsótt að hvalaskoðun beri ábyrgð á strandi grindar í Garðskagafjöru. Tveir af hverjum þremur Dönum glíma við langvinna sjúkdóma, mun fleiri en áður var talið. Kvillum fjölgar með aldri og sá algengasti er hár blóðþrýstingur. Æ fleiri óska eftir undanþágu frá lögum til að fá að dreifa ösku látinna ástvina. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins vill breyta lögunum og segir þau stíf og komin til ára sinna. Gott kvöld. Krafist verður aðfarargerðar hjá dómstólum afhendi félag eldri borgara hjónum ekki íbúð sem þau gerðu kaup samningum fyrir 4 mánuðum. Dóttir þeirra segir ekki hafa verið skýrt af hverju íbúðin hækkaði 5 milljónir á svo skömmum tíma. Stjórn félags eldri borgara í Reykjavík kom saman til fundar síðdegis til þess að fara yfir málið. 2 stjórnarmenn mættu til fundarins við húsnæði félagsins við Stangarhyll klukkan 5, svo leið og beið og aðrir mættu ekki. Stjórnarmennirnir óku síðan saman í burtu líklega á annan fundarstað. Kaupendur einnar íbúðar af 60 í nýjum fjölbýlishúsum félags eldri borgara í Áskóum, eldri hjón, fór eftir hádegi í dag til fundar ásamt lögmanni sínum á fasteignasöluna Torg til að biðja að fá lykla afhenta að íbúð sinni. Við vorum að vonast til þess að það væri hægt að leysa málið fljótt og örugglega en það reyndist ekki vera. Það er ærið verkefni sem að bíður okkar, mikið vandamál þarna hjá félagi eldri borgara. En það er skoðun minna umbjóðanda að það sé úrlausnarefni þeirra, verktakans, fjármögnunaraðila og félags eldri borgara að leysa úr þessari stöðu sem komin upp. Mér líður illa að sjá foreldra mína svona, þeim líður illa. Þau sofa illa og eru í raun bara mjög svekkt yfir málinu. Foreldrar Hrefnu Lindar eru húsnæðislausir, búslóðin í geymslu og þau á dýnu í herbergi barnabarna. Verktakinn Mótex munu vera með lyklana. Landsbankinn fjármagnar verkið. Félag eldri borgara vill ekki afhenda þeim íbúðuna nema þau greiði 5-6 miljónir króna umfram það sem stendur í kaupsamningi. Samtals vantar 400 miljónir og hefur þeirri upphæð verið skipt hlutfallslega jafnt á íbúðurnar og kaupendunum sendur reikningurinn. Af hverju 400 miljónir, af hverju ekki 300 eða 500, hver eru forsendurnar sem fólk er að gefa sér þarna? Hvernig breyttist þessa forsendur þegar foreldrar mínir skrifa undir kaupsamning fyrir 4 mánuðum? Hvernig hafa þær forsendur breyst til dagsins í dag? Hvað var fólk að reikna út vitlaust? Hver eru þá næstu skref? Breytist ekki afstaða félagsins innan tíðar að þá er sá eini kostur í stöðunni að leita lögbundinna úrræða sem að felast á í því að krefjast beinnar aðferðar og fá íbúðin afhent. Það verður gert fyrir dómstólum samkvæmt lögum aðför þar sem segir meðal annars að ef mann er með ólögmætum hætti aftrað að neita réttinda sem hann telji sig eiga, biðja héraðsdómara að fá réttindi sín, þar að segja íbúðuna í þessu tilfelli með aðfaragerð. Annar íbúðareigandi hefur gefið félagi eldri borgara frest til morguns að afhenda lykla sína, ellegar faran sömu leið. Hlutabréfamarkaði tóku dýfi í gær vegna ótta við hnattræn áhrif viðskiptastríðs Bandaríkjanna og Kína. Stjórnvöld í Washington saka Kínverja að beita gjaldmiðli sínum sem vopni í viðskiptum með því að fella gengi. Markaði tóku þó við sér í dag eftir að gengið styrktist aftur. Viðskiptastríði milli Bandaríkjanna og Kína að harðna. Trump Bandaríkjaforseti tilkynnti í síðustu viku aukna tolla á kínverskar vörur. Kínverjar svöruðu í gær með því að fella gengi júansins til að styrkja útflutning. Bandaríkjamenn saka þá að beita gjaldmiðlunum markvist í þessu stríði. Herr Trump brauchte Argumente gegen sein Lieblingsfeind China und Währungsmanipulation, das ist ja Wasser auf seine Mühle zu sagen, die manipulieren die Währung so stark, dass die amerikanischen Exporteure Probleme haben. Und das Problem ist, jetzt hat er wieder Wasser auf seine Mühlen.
noch mehr Zölle, noch mehr Handelsprotektionismus den Chinesen anzutun, sodass jetzt gesagt werden muss, hier in der Börse schwindet der Glaube auf ein schnelles Ende dieses Handelskrieges. Og afleiðingin var að markaðir víða heim tóku dýfu í gær. Fjárfestar hafa áhyggjur af víðtækum afleiðingum þessa viðskiptastríðs. Bandaríkjamenn virðast ekki vilja gefa eftir. Kínverjar tilkynntu í gær að þeir væru hættir að flytja inn landbúnaðarvörur frá Bandaríkjunum. The US economy is very strong. The rest of the world is not. The rest of the world affects the US. All right. It does, but we're the engine that makes it go. Bandaríkjaforseti segist vilja samning en það verði að vera rétti samningurinn. Gengi júansins styrktist aftur í dag og þar með hlutabréfamarkaðir en áhyggjurnar eru enn til staðar. Við vitum vel hvað væri skynsamlegast að gera, það væri skynsamlegast að menn settust niður og færu yfir deilumálin og reyndu að sjá skynsemina í breytingum, það sem að breytinga þarf að gera. Hins vegar ef við horfum bara aftur til 3. og 4. áratugsins, á 20. öldinni, þá vitum við það að það sem er skynsamlegt ekki endilega það sem að verður niðurstaðan. Þannig að vantaði texta rétt í byrjun þar sem að rætta var við Robert Halfer sem er greinandi hjá Badr bankanum. Hann sagði að herra Trump sýrti röksemdur gegn erki óvinni sínum kínverjum og það væri vatn á milju hans að halda því fram að kínverjar beiti stíft gjaldmiðlunum að það komi bandarískum útflytjendum í klípum. Við ætlum að fara aftur hingað heim. Breyta þar reglum hvalaskoðun í nálægði grindhvali, segir líffræðingur hjá Háskóla Íslands, sem telur þó ósennilegt að hvalaskoðunarskip hafi ýtt hölunum að Garðskagafjöru. Ummæli líffræðings Hafrannsóknarstofnunar í gær hafa vakið mikla athygli. Hann sagði að ágengni hvalaskoðunarskipa gæti verið ein möguleg skýring á hvalrekanum í Garðskagafjöru. Hvalavaðan sé líklega svo sama og hann frétta af í Faxaflóa sem var umkringd 6 skoðunarskipum. Líffræðingur sem starfar við hvalarannsóknir hjá Háskóla Íslands segir þessa kenningu ósennilega. Þessi atvik hvalaskoðunarfyrirtækin hafi valdið því að þá rekur svona land þykir mér mjög langsótt. Meðal annars vegna þess að það gerist viku síðar, svo að þetta ekki bein afleiðing. Edda segir mjög líklegt að hvalirnir hafi verið að sækja fæðu of nálægt landi. Þá séu fleiri hvalir nálægt ströndum landsins á þessum árstíma. Líklegast hafi loftslags hlýnun áhrif. Að hvalirnir leita á grunnsævi hefur gerst árlega síðustu 7 ár. Á síðasta ári rötuðu 5 tilvik í fjölmiðla, öll í ágúst. Í ár eru þau orðin 4. Hafrannsóknastofnun vinnur nú að nýrri samantekt hvalreka. Edda Elisabeth segir að í ljósi þessa þurfa að bæta í alþjóðlega reglur sem hvalaskoðunarskip fari eftir sérstakri efnisgrein verklagi kringum grindhvali með leiðbeiningum hvernig eigi að reka þá frá landi. Þá eigi alls ekki að sigla á eftir þeim heldur leyfa þeim að koma. Einnig sé gott að drepa á vélinni til að minnka hávaða. Þá segir Edda að mikil báta umferð geti haft slæm áhrif á hvali. En að það leiði til þess að rekja land, það mjög ólíklegt með hvernig hvalaskoðunarbátar almennt haga sér. En ef að einhver fyrir ógætilega og sýnir þessu ógnandi hegðun, það vissulega getur það leitt til þess að hvalur fari á óhöfli svæðu og flýi. Þau örfáu skipti sem hvalaskoðunarfyrirtæki hafa rekjast á grindhvali, þá þykir mér það enga veginn orsök eins og staðan í dag, en vissulega eitthvað sem við þurfum að taka til greina og hugsa Rétt fyrir fréttir fékk fréttastofa myndskeið frá farþega í hvalaskoðunarbát sem sýnir minnst 3 hvalaskoðunarbáta, elta það sem talin vera grindhvalavaða. Edda Elisabeth náði að skoða myndskeiðið rétt fyrir fréttir. Hún segir að ekki sé vítaverða hegðunarræða þar sem hvalaskoðunarfyrirtækin virðast fylgja reglum það hvernig skuli nálgast hvali. Hún segir bátana vera í 100 metra fjarlægð frá vöðunni. Þó setur hún þann fyrirvara að það sé erfitt að meta fjarlægð í myndbandi. Það skipti hins vegar máli hversu lengi þeir eltu hvalina. Þá setur Edda spurningamerki við að svo margir bátar elti hvalina. Það sé eitthvað sem þurfi að skoða. Hún ítrekar þó að ekki sé líklegt að reka megi hvalrekan til þessa atburðar vegna þess hversu langur tími leið á milli. Já, og hjá mér formaður hvalaskoðunar samtaka Íslands. Rannveig, þú sást myndskeiðin og réttur fréttir. Það sem sést að hvalirnar eru sannarlega eltis. Kemur það óvart?
Þetta myndband kemur kannski ekkert mikið óvart. Það eru náttúrulega frekar margir bátar þarna og þetta lítur ekkert svakalega vel út. En hvalirnir eru á útleið, þeir eru sérst á vesturleið og komu mjög hratt inn eða á 12-13 mílum. Ég náði að tala við einn skipstjórann sem var þarna á milli og, hérna, og hann sagði mér það þeir eru komið mjög hratt í gegn og bátarnir hefði allt hann svo hefði bátarnir snúið við eftir skamma stund og hann kom hann að þeim og þá voru þeir mjög rólegar og ég með allt annað myndband í mínum gögnum svo, hérna, en þetta samt vekur alveg alltaf svona spurningar hvort að þessi grindhvalir eru að sjást mjög sjaldan hérna og það verða allir mjög spenntir þegar þeir koma en þeir virðast alveg að haldi allar reglur sem að eru en þetta vekur alveg spurningu hvort að þurfa að skoða betur reglur varðandi grindhvali af því að þeir eru það sjaldgæfir á grunnsævinni sko. Svo að hérna, það kemur svo sem ekki óvart en ég sé svo sem ekkit athugavert og það er það sem að áreiðanlega gera ef að þessir hvalir eru nálgast land að reika það út aftur og það er má segja að þeir hafi verið að gera það þarna þó að það hafi ekki verið ætlunin. Verði reglur hertar á einhvern veg, hvernig sérð þú það fyrir þér? Ég nú bara ekki viss, ég held að hvalasérfræðingar þurfi nú að tjá sig betur það og skipstjórarnir sem eru að sigla í þessum ferðum þeir hafa náttúrulega mestu reynsluna á hvernig hvalirnir eru að hegða sig kringum bátana. Og það sem gerist þarna eftir að þetta myndband er tekið er það eins og ég sagði að það kemur þarna bátur að sem að var ekki í þessum hérna, í þessari lest og hérna og þá eru hvalirnir bara mjög rólegir og eru algjörlega bara samla þarna í rólegheitunum. Svo ég held að þetta atvik sem slíkt hafi ekki haft neitt áhrif á það. En sjálfsögðu við viljum gera þetta vel og við viljum ekki að hérna, menn séu með einhverja getgátur það að það sé verið að reyna að misnota dýrin. Hefur greinin áhyggjur af þessum einmitt hvalreikum sem hafa verið að koma upp? Að sjálfsögðu áhyggjur af því eins og allir aðrir. Það veit enginn hvað í gangi og hvort að hvalunum var elta makríl eða hvort að það sé sónar einhver staðar eða hvort að vélar hljóðs eða hérna, fæla það uppi á land. Það er ómögulegt að segja og hérna, að sjálfsögðu þarf að rannsaka þetta betur. En þið eigið fund með Hafrannsóknastofnun á morgun og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu en látum þessu lokið hérna af Reykjavíkurhöfn. Já, takk fyrir það og við ætlum að fara til Noregs því að norska lögreglan telur enn að Anne Elisabeth Hagen hafi verið myrt þrátt fyrir að meintir mannræningar hennar fullir þegar hún sé á lífi. Mánuður er liðin frá því að mennirnir sem segjast vera með Hagen í haldi sendu fjölskyldu hennar síðast skilaboð. 280 dagar eru frá því að Anne Elisabeth Hagen hvarf frá heimili sínu í Lörenskógi austur af Oslo. Ekkert hefur spurst til hennar síðan en fjölskyldan fékk bréf frá mönnum sem sögðust hafa hana í haldi og kröfðust yfir milljarðs íslenskra króna í lausnargjald í óreikjanlegri rafmynt. Á blaðamannafundi í morgun sagði lögmaður fjölskyldunar að meintir mannræningjar hefðu haft samband við fjölskylduna í síðasta mánuði og fullyrt að hún var á lífi. 8. juli så mottok vi en henvendelse fra motparten som vi kan spore direkte tilbake til det som skjedde 31. oktober. Og da er det klart at det gir familien et forsterket håp når det så uttrykkelig sies at hun er fortsatt liv. Greint var frá því norskum fjölmiðlum í síðasta mánuði að Tom Hagen, eiginmaður Anne Elisabeth og einn ríkasti maður Norex, hefði greitt 10 milljónir norskra króna fyrir sannanir fyrir því að kona hans væri enn á lífi. Lögmaður fjölskyldunar vildi hvorki staðfesta þær upplýsingar né bera til baka. Hann sagði hins vegar að fjölskyldan sjái nú samskiptin við meintamannræningja og að þau færi fram á norsku. Lögreglan í Noregi gengur hins vegar enn út frá því að Anne Elisabeth Hagen hafi verið myrt og mannránið sviðsett. Hún staðfest að haft hafði verið samband við fjölskylduna 8. júli en segir að orð hinna meintu mannræningja séu ekki trúverðug. Selv etter den siste henvendelsen det fortsatt mangel på livsbevis. Og politiet anser det derfor fortsatt som lite sannsynlig at Anne Elisabeth Hagen i live. Langvarandi sjúkdómar eru miklu algengar í Danmörku en áður var talið og tíðasti sjúkdómurinn hár blóðþrýstingur. 75 ára og eldri glímaði jafnaði við fleiri en 5 kvilla. Þetta niðurstaðan úr nýrri rannsókn vísindamanna við háskólan í Álaborg. Þeir skoðuðu sjúkraskýrslur allra Dana 16 ára og eldri. Niðurstöðurnar eru sláandi og sýna fram á að mun fleiri þjást en áður var talið. Perspektivet at vi får flere kroniske syge, vi får flere ældre, som lever længere med kronisk sygdom. Så det har både det skaber et pres både økonomisk på sundhedsvæsenet, og så skaber det et pres på behandlingen i fremtiden.
Höfundar þessarar rannsóknar segja að þetta veri í fyrsta sinn sem heilsufar heillar þjóðar kortlagt og það kemur ekki óvart að aldurinn skipti máli. Fólk sem 16 til 44 ára glímir að jafnaði við 1,1 sjúkdóm. Þeir sem 45 til 74 ára eru með 2,7 sjúkdóma að jafnaði og þeir sem 75 og eldri 5,3. Karlar eru að meðaltali með 2 kvilla og konur með 2,4. Dem der har fået sygdommene nu skal selvfølgelig behandles, men hvis vi skal se fremad, så er det rigtig vigtigt at få sagt, at der er mange af dem, der kan forhindres, hvis vi skal holde op med at ryge, hvis vi spiser sundt, hvis vi motionerer og så videre. Sem einmitt það sem Fredrik Petersen gerði. Hann með áunna sykursýki. Det der skete, det var at jeg igennem 3 måneder egentlig sige, nu giver det en chance for 3 måneder, det vil ikke være noget problem overhovedet, og hvor giver det den chance, og da jeg så kommer på sygehuset igen, så kan de faktisk ikke måle min sukkersyge længere. Der er et kæmpe potentiale. Hvis vi sørger for at unge ikke begynder at ryge, at børn og unge motionerer mere, at børn og unge spiser bedre og sundere, så vil vi komme rigtig langt. Men jeg har det fantastisk godt. Jeg har det virkelig godt, og både mentalt og fysisk. Formanni Kirkjugarðasambands Íslands hugnast illa að duftker með ösku látinna séu varðveitt á heimilum aðstandenda. Þingkona Sjálfstæðisflokks vill að fólk fái aukið frelsi til að ráðstafa jarðneskum leifum sínum og hyggst leggja fram frumvarp þess efnis í haust. Lögin eru skýr og svigrúmið lítið. Jarðneskar leifar okkar mega bara hvíla í kirkjugörðum. Aðstandendur geta ekki tekið duftker heim, þau mega ekki hvíla á arinhillunni eða upp á skáp og það er ekki hægt að grafa þau í garðinu. En hvers vegna er frelsið ekki meira? Það er svona aðeins hætt á því að þarna slakni á þeirri virðingu sem við teljum að eigi að vera í sambandi við líkamsleifar hinnar látnu. Duftkerin geta farið víða og þeir deyja sem að næst standa og þá lenda duftkerin á stundum á rakhólum. Dæmin sanna þetta til dæmis í Bandaríkjunum. Duftker eigi ekki heima uppi á háalofti eða í garði við hús sem börn hins látna bjuggu einu sinni í. Hann segir að í raun ráði fólkið í landinu sjálft hefðunum. Það hafi ekki verið mikil eftirspurn eftir því að grafa duftker annars staðar en í kirkjugörðum. Frá 2002 hefur verið hægt að sækja undanþágu til sýslumanns að fá að dreifa öskunni yfir öræfi eða sjó utan alfara leiða. Fáist slíkt leyfi má einungis dreifa öskunni á eitt stað og þá má ekki merkja hann með neinum hætti. Undanþágu beiðnum hefur fjölgað, borist 40 beiðnir á ári síðustu ár. Bryndís Haraldsdóttir, þingmaður Sjálfstæðisflokks, deilir ekki áhyggjum Þórsteins og hefur gagnrýnt að fólk hafi ekki meira frelsi. Hún segir í samtali við fréttastofu að í löndunum í kringum okkur sé oft heimilt að dreifa ösku í skólandi og setja minningarskildi á tré. Hún hyggst leggja fram frumvarp til breytinga á lögum kirkjugarða, greftrun og líkbrennslu í haust. Lögin séu stíf og komin til ára sinna. Þórsteinn segir hugsanlega tilefni til að rýmka lögin á næstu árum eða áratugum. Leifa aðstandendum til dæmis að grafa duftker í sumarbústaðalandi. Toni Morrison, fyrsta svarta konan sem fekk bókmenntaverðlaun Nobels, lést í dag 88 ára að aldri. Fyrsta skáldsaga Morrison kom út árið 1970. Bók hennar Ástkær sem hefur verið þýtt á íslensku hlaut Pulitzer-verðlaunin árið 1988 og Morrison fekk Nobels-verðlaunin árið 1993. Kvikmynd var gerð eftir bókinni Ástkær sem skartaði sjónvarskonunni Oprah Winfrey í aðalhlutverki. Þorlákshafnarbúar eru orðnir langþreyttir á íldulykt sem liggur yfir bænum vegna hausaþurkunar. Bæjarstjóri Ölfus segir klárt að starfsemi með lyktarmengun eigi ekki heima í þéttbýli. Tvö hausaþurkunarfyrirtæki hafa verið í Þorlákshöfn í rúm 10 ár, annað á vegum Lýsis HF og hitt á vegum Fiskmarks. Íbúar hafa lengi kvartað yfir stækri íldulykt af starfseminni. Við keyptum hér hús fyrir 1,5 ári síðan og hefðum sennilega ekki gert það ef við höfum þannig að vita hver staðan var. Lyktin er ólýsanleg, þetta er bara skítalykt. Við búum hérna næst þessu starfsemi, hérna það eru 300 metrar frá okkar húsi í beinni línu út í fiskverkununa eða hausaþurkununa og maður kemur heim á góðum degi og ætlar að henda sér í pottin og hafa huglegt og lætur gera allt klárt og svo þegar maður ætlar út að þá er bara vindáttin búin að snúa sér og þetta er bara ekki mönnum bjóðandi.
Bæjarstjórn Ölfuss hefur boðið fyrirtækjunum lóðir utan bæjarmarkana. Lýsi opnaði nýja verksmiðju þar í apríl og hyggst hefja þurrkun í haust sem leysir gömlu verksmiðjuna af. Fismar starfar enn í bænum og hefur verið gert að flytja. Það sem sveitafélagi gerði það var að skipuleggja nýtt svæði fyrir utan þéttbýlið og þangað stefnum við að því að færa starfsemi eins og matvælastarfsemi sem stafar lykt frá. Það var gríðarlegu baráttu andi hérna fyrir mörgum árum erum við sagt og fólk gerði allt til þess að fá þetta stöðva. Það var bara eins og berjast um vindmýlu og við höfum farið hérna með undirskriftalista á heilbrigðisstofnunina Suðurlands sem að endaði með því að þeir áttu að stoppa þetta 30. júní en fengur svo endurnýjun og okkur finnst það bara þetta aldrei umt sko. Þetta á ekki heima inn í bæjarfélagi, svona starfsemi. Heilbrigðis eftirlit Suðurlands hefur framlengt starfsleyfi Fismars til áramóta. Bæjar yfirvöld binda vonir við að fyrirtæki flytji verksmiðju sína úr Þorlákshöfn að þeim tíma liðnum. Telur þú starfsemi sem þessi sem skapar svona lykt eigi heima innan bæjarmarka? Nei, hvorki þarna en í annar staðar. Að við verðum að ganga lengra í því að skilja að atvinnustarfsemi sem hefur truflandi áhrif og íbúa byggð. Og nú fylgja stæði Þór Einarsson og fleiri íbúðar í Þorlákshöfn væntanlega vel með því að við ætlum að segja frá veðri og vindafari á morgun kólnar og það verður norðanátt um allt land. Úrkoma við á norður og norðausturlandi en bjartviðri syðra. Hiti 10-15 stig við daginn sunnanlands en 5-10 stig fyrir norðan. Elín Björk Jónasdóttir, hún fer með veðurfréttir að loknum íþróttum. Og við skulum sjá það helsta sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með í íþróttunum í kvöld. Hringvallagreinar á heimsmeistaramóti íslenska hestsins hófust í Berlín í dag. Íslenskir knapar standa vel að vígi. Grafarholtsvöllur hefur sjaldan verið í jafn góðu standi en þar hefst Íslandsmótið í golfi á fimmtudag. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Nokkur helstu atriðin í okkur í kvöld. Kaupendur íbúðar í blokkfélags eldri borgara leita atbeina dómstóla til þess að fá íbúð sína afhenta. Þeim var neitað líklega í dag, nema greiða milljónir umframverði í kaupsamningi. Ótti við áhrif viðskiptastríðs Bandaríkjanna og Kína var til þess að hlutabréf lækkuðu víða heim í gær en hafa hækkað aðeins í dag. Bandaríkin saka Kínverjum að beita gjaldmiðli sínum sem vopni í viðskiptum. Setja þar reglur ferðir hvalaskoðunarbáta nálægt grindhvölum að mati líffræðings við Háskóla Íslands. Hún telur þó langsótt að hvalaskoðun beri ábyrgð á strandi Grindar í Garðskagafjöru. Tveir af hverjum þremur dönum glíma við langvinna sjúkdóma, mun fleiri en áður var talið. Kvillum fjölgar með aldri og sá algengasti er hár blóðþrýstingur. Æ fleiri óska eftir undanþágu frá lögum til að dreifa ösku látinna ástvina. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins vill breyta lögunum og segir þau stíf og komin til ára sinna. Þessum fréttatíma umþabilega ljúka. Við verðum hér aftur á ferðinu klukkan 10 í kvöld og Sólveig Klara Ragnarsdóttir segir fréttir í útvarp á sama tíma. Og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is eins og þið vitið. Sæla sinni.